Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Itulah kini nambah suwotan. Dek yakin timbua barani dek bagak karano bana rabah lajuo kayu gadang mulah dek ladiang tak bau. Baulang sejarah tanah Minang mati kabau si Majapahit mati di sindu anak kabau di sinan tuah negari ikut. Basuo pulo dalam tarik takabuai di Raja Yaman lobo jetamak nang kemuko baliau nyato salaniai. Kaabah nang kenyeguluang Mekah Madinah nak nyolanyau turun hukuman dari langit babaya kuntan kesalahan. Gajah di mamah burung pipik tantara punah dek karekel rasa ide urang berkuasa nan di bawah nalam empok bijo barandang ngala tumbuh pisau di saruang melukui. Makuba itulah kuno nan terjadi istan. Kini bendi batu katuan kusia mencari kudo lain manduo candolarinyo barapi-rapi bini cambu. Dikocok karate lamu dicabui karate baru main taruh mandan digeser taruh bertambah kadang dulu. Batuka colok negari kini. Kok bagak kan yo baganti-ganti kok cadiak sekali surang kayo basalin tuah balega. Kini banamo orde baru salamat tinggal orde lamo dinaluri kita bersimpang. Baliak cerita kesiannya. Kan yo salamunangko dek rintang ganyang kaganyang dek gilo je demonstrasi cayah mahapa pelajaran kawan tarih awak tinggal. Diulang setahun lagi siang malam lalu di buku satu ujian penghabisan. Alhamdulillah. Barakai vitamin tempe dek hebat gizi kepada luluh juo siang itu SMA. Lai taraga nama nyambung. Cainam masuk fakultas tercito pulau nak baurang. Tapi kebahaya. Buah ranung panjuduak sayu dipanjek indak tagagai kadioyak datangnya gadang. Kesudahannya ditanuang saja dari jauh didagui sambil meningada. Memandang saja yang labiah kan buyong memakan rasu nak mungkin rasai menjadi orang bangsa. Lah dicubonyo cari karajo sambil mengapik-ngapik ijazah masukkan tua keluarkan tua lamar kian mohon kemari dia mudia cari lowongan. Tapi lah mipih tumi sipatu caya diploma dek bapak luah tabuak sarawatan tangi dua karajo warang pada usah pegawai kadiaru jangan keduduk dalam kantua umpan tandeh luaran patah ikan bertambah liaju. Ya memang itulah kejadiannya Ustaz. Salapeh bidua kesubarang jasul pandayuang hilang laleh anjiang pencari daulunya di bangkai awak tak satu. Apo katenggang tudang daun hujan taduah badan tercampur. Nyampang merauk dalam sama adolah juo ke gunonyo paubek lapa kambiang litak atau kepupuk bunga tanah. Iko tabuang tengah jalan stan leso di kisah orang lalu caya di lanyang rodoto tampan kajadi serok balai untuangan saya anak ambo. Hampir setahun menganggur rusuhlah kami memikiri. Hati siapa takkan cameh menaruh anak muda matah tinggal di dalam kota gadang iko betawi di nyurang. Rasu kemati di bilik urang, rasu kebusuak dalam tansi atau tarambau keminuman tagoda judi juganjo. Pendeknya kalau semalam indak pulang matu nan indak lalu lai bagai-bagai dayo nanti. Apalagi pihak mandehnya. Awak maidok darah rendah sakit mah menaruh pulau indak buliah banyak berpikir sah takajutnya larabah. Tadi kirim pulang ke kampung indak nang kontan surang dulu. Lai bana bamamak jauh, di duit bansai anaknya banyak. Nasi jolong lai tak habis bah memakan nasi tambuh paham lakukan tonton itu. Tapi syukurlah. Barakai banyak pergaulan kaki capek mulik nyuringan lain tak lama matiaka. Sianip karajo bengkeonda menguli sambia baraja. Mungkin gigi hayahnya nanti salin tak amaknya menurun kini alah muka surang. Bengke ketek di tepi labuh arah menuju luar kota di jalur jalan ke Bekasi. Mencari anak lava takut memandang pajale mampe.
Pihak de kami nan berdua sananglah bana dalam hati. Walau indak pan muh malimbak adiaknya alun dapat tolong bialah. Nan pangka untuk dirinya lah salah saibaban pikiran lah talapeh itu nalabiah dari kita. Bagi hamaknya dipasankan usah meminta-minta dulu nak jantinaman patah pucuk baranan buat itu tampuang. Sementara menyang-nyang rumpun sedang melambuk-lambuk ure. Rupanya junjung lah condong ke subali stan gagang menjulai para orang sinyai yang berasaki. Atau baalai, dek itu pilihan ke memakai. Randang kalio tak nyorajan pangik kaloi nyomangkeliang. Dek baliau tempe yang ketujuh gulai jaguang yang disembahnya. Padolah kaji baselisia dianta duduk ke pulau Sianip lamar pulai laki lah gala Sultan Jamin. Lah dia tong dibilang-bilang di papa di kiro-kiro di kana tahun nan tapakai. Kini ko menjalang limo-limo stan lalarui umumenggi. Kalau diambil misal ke hari tagelek wakat puasa lalindo cayo mentari panih menindak angin lain. Joko di silau wadok kalai alun bara lari pasangan. Di usua rasuah kabatin sikuala jatuh maanan. Cali adek sultan radio kaset keluaran tahun alape. Rumah-rumah dah ame walau model agak tinggal. Cuman coloknya waran suap kuda memutiah sudut ke sudut ragu seketek kepalanya. Tapi dek barang lamu bapakai suara kini lama leo. Kadang-kadang menggulung pita direwin buah-buahan parekam tak aman. Walaupun batu baru wakinya baru kaset na baru dari toko. Nah lagu tetap tak selesai. Rupanya kata orang tukang stan. Headnya barang suah licin. Karet pemuta mulaikan dua pelatina lah kananya pula. Lai tacito nak manuka tapi onderdil sari basuo ungkul mahalamu kasudah bunyi tak badia bersemu. Kasudahannya orang masuk engke. Kalau dulu mengecek alun tembul play kata jamah lari pitanya lah menjujui bunyinya badan tuan rasu kepecah kotak salon. Lah habis lagu sabalah stopnya malantiang surang ejeknya pantang tersinggung teresik pintu lamaranggang onyok kan pulau pita baru. Barat jadi dangdut pembuliah saluang dirabab ndak menolak lagu kesidah jadi juo kaset balerong lo kana. Ini maleo stan maleo. Tarado mencari penghidupan kinilah kan dua tadi gitar patah salero wadang-adang banyak lagi yang dari yang buat. Lahacok penyirup darah pengacuit peguati. Kok tibo ansip marangah pariman main tai taruah. Maka dicari jalan marusua mainda aja kata badia lalu nak gigi dari lidah. Sabui pulau caro manggale. Buat di musim kini nangko kalaulah pokok-pokok tangguang kurang ligat menuka mode barang utang ke dipanggakan. Alamat ketinggara arah tan manggaro jarami taga. Mungkin sultan lah tahu juga. Bak rasolah kesipai daerah kota tinggi kejujuran atikam. Ya lawan saya seliongi risiko gensi parang. Walau banyak di pasar Tanah Abang Ngaragomer yang dapat memilih. Namuah nyuantri kabolo membuang ongkuih kagalodok basalingki di pasar baru behasa lagi kesenen juga. Padahal barangnya dari Cipulir sandal madain Cibaduyut ke meja buatan Tabegindo. Tapi ya sah belanjo ke tokoh gadang kane sulo ndak membahas itu nan dunia ramatawi. Dan itulah pulau tua agaknya orang mencari pelayan tokoh nan mudo narancak-rancak. Gadih kami murah kucindan jinak nan tabang-tabang raok pandai menjujai orang lalu. Atau bujang nan elok kepamenan curiah juringan bibia orang penggalak dari Jawa kecek lama mulut ganto. Pendeknya kok sampik-sampik saketek kue salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah. Namun dek elok ungguk ladonyo dek tunggang mato karupo joge mai barang balalukan nurang tarambau kabalanyo. Kadang-kadang meenggi menurut pulau kok ajak si boy merayurang. Dipujuak, diumbuak-umbuak, dipuji, disanjung-sanjung, dicubu pulau resek panjang. Babalia awah penarangan stan. Dibainyo bacari bungkang, dibasuhnya aja kato-kato awak dituduh tua genit sialan segala macam. Apo katenggang urang gaek menyipak cuci di babak, dapet kata ndak karambia urang bayu sawo kulidiang. Kabah. Kalau dicalia isi kadai, di baliak-baliak buku utang di silau pitih di kota,
mako camih tibo rusuh pendatang. Sebab itu ketua ambo tibo pirasat dalam hati beraso galih ketaun cang kadang singguluang dari baban tinggilah sawah dari bandar. Dia sebab karena itu dia tong malah mato barang dia tong secara dagang. Kok lai galih bau juang itulah rasa kiawa. Kok amih balampih tinggal yang itu nan tidak amih. Nan bedo ayam tabang je paso-paso pokok abih tang belum buat. Mungkin berkujuk badan diri kama mengi ke bayo. Pendek kato singkit curito. Sesudah ditampi di indang tarikh dikisai dadak jemalupi dipilih hatah cuek-cuek. Rupanya dari bakiro tahun lapeh pokok susui pangka tamakan tabanam galang amak paja dukuas tini di londongnya. Tapi syukurlah, utang katoke lai lansai kontrak kadai lai talunasi julo-julo taisi julo. Sesudah diulang-ulang bak menyapuah dibaliak-baliak bak memanggang ditungkui itilantangkan makotibolah pikia digunjainya. Dipulangkan kadai kenampunyo dialiah langkah kena lain. Sebab bala dia itu. Ndak sesuai ongkuih jo putaran gadang muaro dari hulu. Coba pikir Stan. Selain dari seo tampe na lampu wajib dibayar, pajak memajak mesti lunas. Kemudian ado banamo uang sampah, ado bagala keamanan dana itu je dana iko sadonyo ndak boleh ndak. Alun lai pungutan kepungutan nalia nan jinak semua saja. Baik itu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi segala macam pendeknya sambuah stand. Labih kemenggi alun. Kurang pagak minta bagian. Nang kida tangan menampuang nan suok memecik boto mencuangnya obang TKW. Alain pulo mak memeret tu. Dari baru tangka baru tangcah salang cah mambon membayar sekali aram ditunggu di karataknya. Di malah kincia kabalenong stan naya ketek roda laumpang alun tidak naik lagi. Maka timbualah pengana masuk itu. Pado batan yang disenayan nelok denarak bola limau dan main di tengah sawah. Dibuka kadai di rumah menggalih barang garabat dicukutkan barang harian. Sajak dari lado jo garam, gulo, kopi, rokok, je sabun, taruh ke barang saywa mayu, kalontong, manaruh pulo, ube-ube, ados ketek. Segala minyak kami jual. Minyak manih je minyak tanah, minyak arum je minyak angin, minyak pisang je minyak ikan. Nan tak ditaruh minyak badak karena jarang nabakanda. Tarado usau baru nangko pada mulonyo lai selesai. Walau dari Yoto turun ke Bendi tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah saulah sajo lari kudo mak kusia ndak payah bana orang menompang sampai jo. Gue di RT tampe tinggal warung mainggi lah tanamu bayi lamu ambil baru. Dek lamu bakal lamuan mencaliak kayun lapau wawak lah banyak orang namai kuat tiak subik balapo kete agak tadayuak jalan Bendi. Tapi karena awak orang lamo barang pulai agak langko, langganan tatap tak semula. Namun heran pan, dia tonggano di papa ganjia galeh bertambah susui juo di mana pelah salah sibinya. Rupanya stan, jua Bali tinggal di buku benurang belimpik-limpik lah banyak piutang mati. Kini ko kumari senjang ko. Maju antah surui pun bedo, bak mendapek buah kepayang dimakan mabuak di buang sayang. Kok piutang di loro panjang alamai dalam makan karet. Tidak dibari orang mambon utang dalam wilang laleh. Aku dipakai malah ilmu balang-alang. Rasu angin kancang jateh di ulua benang cie-cie. Nyampang kok tali agak kandua disintak bersigulambe diansu memuntah ke kepala. Tapi stan, kini tiba penyakit baru. Antah siakolah nan bini, antah dari mana datang ujah. Kabar berito batarimo habis kontrak tahun muko rumah diambil ranam punya. Padahal selarui selamonangko sabalun jatuh tempo baru pitih dahulu bahagia kan lalun kandaknya nantagan tuang. Kadang-kadang baru menyuok nasi tambuah ngalaju minta. Lah jo bagai caro dimohonkan, dipujuak diumbuk-umbuk, diganja seo dinaikan. Tapi buah sande tajin tak lalu bawa tak dapat minta suak katu putih diberikannya. Keluar. Ya, apa boleh buat? Dima tumbuh dima di siang dima beranak sinan dibuaya lunlah badan kekecamehtan. Dagang biasa di galombang lah si sombak mampehkan sadang dilawi letak goyang mangah karam di kubangan. Salaweh nangku nagari lima wilayah di dalamnya.
Antah ko lulis singalang yung marapi kariyang singkara yung meninjau sungai pantai Lawi Piaman. Sinan si Bea katalantar itu sumpah dari rumah. Dijapui kisah seketek di Ganjua Kaba disuruhkan nak langkuk ratok mainggi, yaitu cerita tentang Sarial anak lembujang nomor rampe. Iu juo bak kata orang, lain koki lain masaan limu anak limu parangai siang pulau sipek Sarial. Pajako bak jalak ditak, mato lambok kumbang betaduah garak lamban sari berkisah maha tutua cendok kemati tapi akanyo jelo ke jelo. Pakawan memilih-milih bermain nala kadarnya hobinya bermain catua ke surau tiba dahulu. Mungkin dek gadang jo perasaan menyimak saja dikete. Nampak baritong dalam hidup menangkuk bana antinya lai menakah jadi orang. Ulah dek bansai engko juga sabalun tamai dismea lah dian sua mengecek-ngecek para sunia kalan suang cito menyambuang tak kesampai. Usah diangan tabang tinggi juang. Awak kenyatua nak puyuah sayuk sentiang baik gua indak. Kini-kini awak ambak pikiai suak indak tagamang bana. Kalau menurut pandangan ayah, daripada karajo lain eloklah pai jo abang ngang bagabuang di bengke onda. Sebab ke karajo sekolah tangguang kamanggale pokok tak ada kabakuli itu tak mungkin. Kalau sekadar cari makan memikirkan parit dan sejangka, indaklah patut digamangkan. Sadang samui di batu lai, duit lundi di tanah lai gapuak ke kunun kita manusia langkuk hati je pikiran. Tapi duit bukan hanya untuk makan. Apalagi di musim kini. Modal gadang alun jaminan titel sarjana ambek diarok bagak saja indak pagunung. Kapandaian dan kamanolong keterampilan keturang kini. Itu yang patut merenungkan. Mandang ngarun yang nan bakian tarumua anak tamanuang sepatah kato tak kejawab. Paparang hati di dalam mencayo nampak kemuku taganang candoya matu amaknya kita menangi. Tapi biarpun lampu kuning lama ngijok kode berhenti lah dia kia. Namun gas ditancap taruh marawang-rawang bunyi oto luluih beliau di semea. Entah sialah menunjuai di makolah tabik pangana salah saya ujian penghabisan inyo karajo lapunasi. Indua sama ngaju piaman balapau di Kemayoran kurang penyantun nelo ati tak guno disebut nama. Dia yakin kebadan surang kakuk karajo tak memantang namuah menjadi tukang cebok kini bertugas tukang hidang. Oke sayang gaji lumayan kain jo baju lah batuka kami tersambia kadang-kadang. Indaklah lamu antaronyo dapet rundingan jobos lapau si Sarial masuk kuliah. Antah baalah curitonyo kami mendapat satu masa. Nanya tu malam karajo laponasi siang berulang ke Salemba mahasiswa akademi jurusan Bank Jamil. Dek pandai membagi masuk babi dua sambil memapan 3 tahun lamu kuliah tamat sekolah akademi. Ala-alah gadang hatinya talabiah kami nan berdua jo tangih anak disyukuri. Tarimo kasih baki hajo anak kami disubarangkan. Guno tak jua ke di balai jo, ke Tuhan doa dipuhunkan. Menjadi amalan lah hendaknya ke unduang-unduang ke Sarugo ke Payuang Panji ke Madinah. Rupanya Ustaz, nasib kabayak dek Sarial satu ditugas satu tumbuh pakuak sepancuang lama mutuh lamaran karajo keterima. Ditampekkan orang di BRI di Kantua cabang tingkat 2 dalam wilayah Jatibarang Dakik Cirebon Jawa Barat. Wa in syakartum la azidannakum. Maha suci engkau ya Allah dan membuka segala kunci menguak segala pintu rahman rahim salamunyo. Maka tando bagi orang juga syukur dinanyakan orang tarumah diimbau surang orang siap mendoa berketek-ketek. Hadirlah jiran jota tangga diundang kawan-kawannya 100 anak orang sekampung ajo disaruh lebih dulu. Aiko berito kami baris tanadu sebuah kabaganjir. Di malam semalam itu kami lahiran laki dinilai seketek nan tapikia. Yaitu taradok surang anak gadis memakai baju bunga taruang bertandang itulah baru. Badan sinta gadang bakaka kulit dan agak karaangi hiduangnya hilang-hilang timbul. Asah menampak si Sarial duduaknya tak senang diam mengecek menjelek bibia matonyo mengalok-ngalok. Yuk sebanta mengaruak tas sangkuati meresek pitih kiro mencigok jamin ketek marato-ratukan badak atau mencaliak linju bibia. Ramahnya bakal labihan.
Kiawak pada ayahnya Bama kenduk bareh. Mana tiang lincah kada puak kami sifat sintuang muko bulakang. Anak sia kulako paja mengko sekari tunggu bana. Heran. Selesai orang mendoa, sesudah minum jemakan alik lapai surang-surang tinggal aja seratunya. Minan terbuka perundiangan talabuah miak dalam mati ke kami kato dirapatkan. Di inyo menaruh siriah hudang kami menyimpan pinang mudo, taragak beliau main pun kan dalam cara rumah tangga. Rupanya pajanan capotan, calon tunggal untuk serial anak kandung di Induk Samang tamai TGA Kota Padang. Kini tasingko kalau mangko bajariah salamoko tujuan jaguang basera dan nak mamawi kenan tanawa iku malah mana budi. Kalau nancito da ulunya Ustaz. Nak memulangkan anak kabako jan pupuih jajak mainggi di sambuang rantai pabisan. Tapi rumit menolak sambah kurang nembak mawah awas condong. Takwik menjongkik pangka penawangan, menyawau juang nembung kuat duri lanyato kemanyangkwik ranti yang nampak kemencucuk kata buah miang di negari. Padolah itu nanti jadi, dilapeh anak ketiaman dilapeh juaya mato. Iyolah dapet ngendiati, tapi tak dapet bakal hati. Samisa memakan pawah muda Ustaz. Awih lapeh masam tak hilang katanya tinggal di rakuangan kata nindak makan gawi. Babuai tangih ni janjang tingkah matingkah buah rato. Antah muju antah mau pe apalah jinia yamato sutanah sajo mana mui. Sesudah alek baralek alek nan tidak seturugi maku batulak lah anak ke Cirebon jadi pegawai di kantor abang. Mair yang minantu baru, sinan dimulai di baru, rumah baru, segala baru. Kok untuang etikat bana lama. Dek rumah laba pulangkan. Maka dicarilah kontrakan baru agak keluar-luar kota yang tak jauh dari sian. Mangku dipilih daerah ko pertamunan agak muraseo. Kedua nan mungkin bokak lapau ketiga mendakik-dakik yana. Kok lai singkek kedapik uleh lamah kok rasul ke membilai. Apa lai ya wak ya surami. Kini tinggal 3 baranak pada lacuk penyakit. Sesudah caliak kian silau kemari pandang ilia cigok kemudian. Dapiklah rumah-rumah ketek. Dindiang tadi ya tembok sepinggang talatak tapik di mukogang di laman betian kawek balampu neon di atasnya. Iko pangkalan anak muda pupunan pareman tanggung cewek yu cowok bagalumbu sarupo pasataranak. Asah mugari lata masuk sasaklah cando muka lapau jangan kenurang kemambali kalalu sajo baselingki. Nyoputa lagu dangdut manari maradai-radai bajoget asal meliwak ba'a surainyo kamalarang tarasuruni. Talabih bana malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur turu rama buat. Nan senjang bana mado istan sudah membali rokok sabatang nak berutang limun saboto paremin menembak saja. Kalau amaknya mau nyikadai bimaraok pareman taluak labek di muko arak-arak. Bukan basasak babalanjo istan tapi main tai canta gelek nanetan tanyo katanyo naninyak meresek panja na lain menjangkau kota. Lai gak surang na membali tapi kepiang alunnya barikan sosok piti na dimintanya batangka wak yang kakalah. Cilinda pulau nani kadai alama indah kejobali. Ilo bahandai bakucin dan marayu bakarataran tinggu apa jaba piciak yu. Jangan dicuba menaguannya konon kok berang mengatui. Jawabnya beres besok pagi. Dindiang rumah pak kuasate bonggok-onggok di alaman tak sia orang kan itu dua. Pak RT tak namu tahu Pak Ansip agak manggau wiuran babaya juga. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh bertambah susui juga. Tinggallah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah cok kurang babalian. Maka daripada karam tetunggang dibuang sawah tentang nangko dendang nganok lapau batutuik baranti dagang sementara. Syukurlah hamaknya bansona lasak baputa juga baliang-baliang. Nyobuek lapek nagosari langkuk jekolak jusarabi patang menjual pisang goreng. Ilinda menjahit-jahit masuk tempahan anak-anak termak lepis jadi juo sulam sepera jelok tanah. Nan mengenggi tinggal memawa rumput rages tan tahu tamakan di nanado tahu memakai nama rahasia.
Lahacok tapakua di munsaji kok wakatu indak baputi alun abang luak lah kami dak ulu sampai dari imam. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lu wa masuk pai batandang kesianip taraga cucu nombor 2. Tapi baru saja tiba di janjang lah buruak caliak minantu wa ia talata janjaro. Anak mulai mengaluh panjang. Karajo jarang nama suak mintuwo sakit di kampung pajanang gadang kabasunai dan ketek agak pendamang. Pendeknya lah rapek paga baki lalu lah harek pasak kunci pintu bahannya awak ke Malangka. Waktu amaknya sakit seminggu dirawat di Sebeset datang Silinda pai bayo. Sinan pecah parang Libanon bacakak bini jurun sana. Hampeh mahampeh dalam bengke ganti baju juji abuak basorak kurang menonton. Paketek sasar kesiannya. Inyo lah nyatu ditimbangan taraju awak memacikan, tapi naraco indak setimbang mengati barik ke ujung. Nan bak urang membalah buluah ciek dipijak ciek diangkek, disangku wadiak nama nyarang Silinda nan nyusi. Saja itu pasak meranggang putus hubungan diplomatik, parang indak damai punalun dek kami jatuh ibu hati. Mulai setampuk dari tanah anak dinang jodiasuh dijujai pagi jepatang lah kadang ko kabalehnya. Entah. Kalau dilihat pada umuas tandi buat tenaga jukudarai, maka taradok mencari du iyo lah kampuah nabawo. Bukit tinggi lurah lah dalam kok panek lanak beranti kok patang lanak bamalam. Sayok patah paruah lah pape tak guna lagu panjang ni. Aku padolah malu digalanggang diurak taruah nyolai diganjua suwit kapautan balik ke kandang meluasa. Mupakai kami nan badu sesuai tiga baranak pulang ke kampuang ke nagari. Sawah lai para tunado rumah kadang tinggal moni diganang tapi di laman ayam juit tiap di pakambang tanah Minang sambil akan. Tak kalau masuk pantai Padang kuliwit satu labah bunyi kapal Sugiro Kamarape. Buncah pesisi ada pakame heboh baanayane bubuh tunggang wah aduk ke pintu. Taluak bayu asa makin dake basasak kurang di dermaga. Layuk malayuk sapu tangan membalik lambayan di tarali samo mengipeh kate bawah. Kok barang lah baunggu umbuak nan gaek rauk di kopor nan mudo gilo babadak bocah kali ni batangisan. Anak kapa selisia basah Roger meroger dianjuangan tunjuk Ilya perintah mudia radio memakak yo. Tantang diri meenggi, tagak tatagun di haluan indak peduli jurang banyak. Dilayang pandang kadare karena Minang tampe asa nan bilang musim bertinggalkan. Sinan tepadu dua rasu, mahatam kerumpun jiwa menyantak karangkayati panuh larunggo sidado. Apalah rasu nan dua, pertama rasu cinta talabu, kedua rasu malu di kampuan. Kok cinta kadikatokan rumit lah kami menyabutnya. Santano lawi berubah jadi dawai rantiang dirimbo ke penanyo langi diambil karate cinto nanalun tertuliskan. Waktu nampak gunung Dempo kebasaran de orang pasmah mencaliak tengkamus tanah Lampuang atau Sibayak tanah Karo nan takana marapi ju singgalang tandike ju gunung Sago. Rancak alamnya danau Toba santiang tampannya lawi tawa alun sabandiang zaman ninjau tak sagagah dan sumpu. Kece orang hebat di puncak antara Bogor Sukabumi Manang Lastan. Just tinjau lawi selakalah konon dekelo ampe-ampe. Tak kalau manajun dari Gesteng menampuh ranah Kotua Agung kutiko lalu di Siboga mencari pulau Nagosati. Nah nampak-nampak pantai bumi di lereng jalan Kapainan. Pendeknya indak nalabiah punya awak. Dicapuak kasiah melakek di matan sayang kesangkuinya. Jangankan kain ragi sasek salah banang lain hidup. Rai orang naik country, elok jeburuak punya kami, baik itu cinta ke negari.